Nefndu þrjú hljóð sem koma í veg fyrir svepp. Læti og tónlist og bassi. Nefndu þrennt sem þig langar að gera fyrir spilaran þér á hægri hönd. Mána. Kyssa hann, vera vinur hans og gefa hann hrós. Langar að kyssa Mána? Já. Nefndu þrennt sem þér leiðist að gera. Nei, mér finnst ekki gaman. Mér leiðist ekki. Nefndu þrjár ástæður fyrir því af hverju þér væri stungið í steininn. Fyrir að vera stela og vera ókeð og vera vonduka. Búin. Okay. Nefndu þrjár gjafir sem þú ættir ekki að gefa. Eitthvað, fjúkirði? Fjúkirði er ekki góð gjöf.